este es mi sexto video y este video se trata de mi slime. Lo primero que hay en el slime son las gomas. Son 2 gomas. Lo segundo son témperas que viene color verde, azul. Después la brillantina de color plateado y dorado. Primero necesitamos el tupper grande. Yo siempre he querido hacer esta. Mira cómo sale. Voy a remangar las mangas para que no me ensucie mi polito y mi casaquita. Ahora vamos a echar media cuchara de bicarbonato. Me estoy ensuciando los dedos. Más o menos así. Vamos a mover bastante para que quede bien. Y después ya echamos el siguiente ingrediente. Eso está formando poco a poco. Mira, está como medio algodón. Uy. Vamos a echarle un poquito de témpera. Oh. ¡Ah! Está quedando medio rosadito. Mira, medio chicle está quedando. Ahora le vamos a echar la brillantina. Mira. Le vamos a echar de solución de lentillas 8 cucharitas. Le vamos a echar y vamos a echar en este bote. Y ahí de frente ya le echamos. 7, 8 nomás. Vamos a echarlo todo esto en el bote. A ver cómo sale el slime. Vamos a remover. Miren, ya se está formando. ¿Lo agarro con la mano o no? Mire, parece chicle. Voy a seguir removiendo hasta que salga. Amigos, ya estoy muy contenta porque ya se puede agarrar. ¿Lo agarramos o no? Miren. Uy. Le pego un poquito, pero ya lo estoy haciendo. Ya lo estoy despegando. Sí me salió el slime. Este es mi primer slime. Vamos a echarle un poquito más de solución. Le echo en mis manos. Voy a echarle en mis manos. Un poquito. Wow. Wow, ya está resbaloso. Miren, miren. Miren mi slime, está muy grande, con brillo. ¡Woohoo! Mira, le voy a hacer bola. Espera, que me un momento. Porque hay muchas burbujas. Me tiró un pedito. Ya hicimos de color rosado, que está acá. Y vamos a hacer ahora de color azul o celeste. Y vamos a comenzar. Primero vamos a echar la cola. Vamos a aplastarlo todo. Esa parte me gusta. Y ahora vamos a echar media cucharadita de bicarbonato. Media cucharadita.
lo removemos. Vamos a echar la pintura. Es de color azul. Fuerte. Ya. Mi palito. Nuestro palito se ha roto, pero vamos a usar otro palito más grueso para que ya no se rompa. Uy. Vamos a echar la brillantina. Vamos a echarle 5 cucharaditas de solución de lentillas. En el anterior le echamos 8, pero nos salió un poquito durito. Ahora vamos a echarle 5 para ver cómo nos sale. Si no, le echamos 8. Uno. Oh. Amigos, ¿lo toco con la mano? Mira cómo se está formando. Ya se pegó. Ahora sí lo toco con la mano. Se suavizó más. Vamos a poner en la mesa y amasar. A ver cómo nos sale. Ya está más suavecito que este. Miren, amigos. ¡Wow! Una burbujita. Muy grande, ¿no? Es muy grande como este. Uy, si no cabe en el tupper. Oh. Uy. Mira cómo se estira. Este está más relajante que el otro. Amigos, este es un éxito, miren. Parece una estrella. Todas mis cosas están tiradas, mira. Uy. Se pegó. Ya. Amigos, este es un éxito porque esto se estira. Yo veo youtubers que hacen slime y algunas veces les sale y algunas veces no les sale. A mí sí me ha salido, pero en el otro más o menos, porque estaba medio durito. Este está más suavecito que este. Chicos y chicas, quiero que me hagan comentario en estos videos, por favorcito. Espero que les haya gustado este video y suscríbanse a mi canal. Miren cómo ha quedado el slime. Muy suavecito. Este slime ha sido un éxito porque me ha gustado. ¡Chao! ¡Mua!